Innsang ih sui ṭongkam, innsungsang ah kan hmanmi ṭongkam pawl hi an thupi tuk ruangah thinlung taktak thawn hi innsang ih sui ṭongkam pawl hi kan hmang a si len innsang hrangah damnak vitamin an si. Cu pawl tla cu ka lo duhdawt nupa karlak ah, fate karlak ah, sorry, ka palh rori, i ngaithiam hram aw. Ka lungawi tuk lawmmam. Thazaang peknak na ti ṭha tuk, na thiam lawlaw. Nang ka lo nei hi Pathian ka thangṭhat. Nupi ṭha ṭhum fale hrangah mankhung hleice na si. Pasal ṭha zohṭhim tlak rori na si. Pathian in lo thluasuah hram seh. Lo le Bawipa, kan innsang ruangah lungawi thu ka lo sim ti vekin a ṭhami, a mawimi ṭongkam innsungsang ah a tam thei bik kan hmang a si le cu pawl cu taksa thinlung thlarau ih innsungsang nomnak le damnak hrang vitamin an si. Curuangah midang in nan innsungsang ah ṭongkam ṭha an hman ding hngak hlah. Nangmah rori in na nupi, na pasal, na fale, nangmah thawi pehparmi hnenah a ṭhami ṭongkam, innsang nuam dinnak hrangih bawmtu sui ṭongkam pawl a tam bikin hmang aw. Pathian in ngaithlatu zate a thar in lo thluasuah hram seh. Ka lungawi.